Musica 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 Buongiorno ragazzi e io sono megasho E oggi ritorniamo Suu Among Us Vedo che l'hanno aggiornato Bene Sono l'impostore No raga Voi non sapete da quanto aspettavo questo tempo Ok oggi La tripla difficoltà No dai fatemi ammazzare qualcuno E siamo tre in posto No vabbè raga un sogno Che sia vero vediamo se riesco Uccidere qualcuno Ciao Ciao Abbiamo vinto A caso Ok La mia missione era uccidere qualcuno Raga Io Non ho parola Ok Un attimo che andiamo in un altro servo Perché vedo che il servo sia bugato Credo Un attimo che aspettiamo che entrano 10 persone dopo start Ok Ok 9 10 No dai Ok Vai Non so perchè mi scelgono sempre un nome a caso Ok Stiamo attenti Stiamo attenti Mentre adesso non devo fidarmi di nessuno Ok Io ti ho visto mi dispiace Non puoi dire niente Il Yellow Yellow Is Killed Pink Lo giuro raga l'ho visto Yellow E' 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 Yellow Porca Raga dico che sono io E' Yellow Giuro che è Yellow Non è uno scherzo No Vi prego scegliete Yellow Ok Yes You Yellow Yellow Si Qua Ecco Visto Era Lui Voi che non mi credevate Era Lui No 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 E' E' Ciao Babà Facciamo dopo 5 2 3 6 9 Fatto Andiamo qua Andiamo qua Ci sono tizzi che mi seguono Raga io mi sto cagando a tosse perchè ci sono ancora due impostori No No Il blu è blu è blu è blu No Non fai schifo No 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 Mi prego Fatemi Fatemi fare la tasca Le luci Ok Fatto Ok Il verde è chiamato Ho già sospetti per Quanti cazzo sono stati uccisi raga Ok O blu Not me Sono stato io Non dite light blue E' il blu quello scuro eh Non sono stato io Ecco dark blue Ok Forse può essere il verde Il blu non mi ha ucciso Può essere il verde Io ho tolto per il verde Ecco può essere il verde perchè il blu non mi ha ucciso E infatti non era lui Non è il verde allora No raga è il verde Lo sapevo che era No raga io lo sapevo che era il verde Tanto raga lo starto sempre io a casa Startiamo comunque dai 3 2 1 Vai Ehm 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 Ti provi a dimmi che sono io l'impostore Non sono io l'impostore Vabbè comunque Allora con 3 impostore praticamente è impossibile ecco già sto qua mi segue Allora è il rosso già perchè adesso mi uccide Come cazzo hanno fatto a vincere Ma che Sti qua vincono Vincono al ca Ma andate da quel paese va Cheater Ragazzi devi scegliere un altro mondo va Questo mondo non è degno Ok raga Eccoci un altro mondo Sono io l'impostore si Allora raga Allora facciamo una roba che No qualcuno deve uccidere non me ne frega niente Ok Vincere Guarda Can Ok raga Facciamo Chi votiamo? Orange A caso Orange Tutti hanno votato lei ok non fa niente Ciao ciao innocente Ragazzi allora il triplo facciamo la prossima volta visto che si Ma gli impostori Ok Sabottiamo qualcosa Ok ho sabotato la roba Facciamo tutto solo sto letto E abbiamo vinto E abbiamo vinto Madò raga Ci siamo Si Si Ok Dice Come